Ok. Já, áður en ég byrja á því sem ég ætla að tala um í þessum hluta þá var að koma fyrirspurnin á Piazza. Og já, ég gleymi alltaf að minnast á þetta í hver skipti sem að við tölum um þess að hver skipti sem ég kenni þennan kurs. Þegar það gefið input, það nú ekki mörg, það getur svakalega mörgum dæmi sem það gefið input. Það yfirleitt bara gefið hérna munurinn á expected og obtained output. En þegar það gefið input, og þetta einstaklega hérna, villandi í þessu dæmi, þá hérna, fáið eitthvað svona fyrirbæri. Þetta hérna þýðir. Þess að input er alltaf gefið sem túpla. Og þessi túpla inniheldur þá parametra sem fallið fekk inn. Þannig að þetta, af því að fallið, já, fyrir ég, þetta er, ég submittaði hérna í balanced parentheses og ég skilaði bara fallið sem að já, ég sendi bara einn fall sem að skilaði bara trú og ef ég skoða submissionu mitt hérna, þá fekk ég wrong answer og fekk hérna dæmi input sem að var ekki rétt og það er hérna dæmi það sem að svíi opnast bara þannig að þetta hérna er sjálft input inn í fallið og umgjörun í kringum er bara túpla sem er þarna í þessu tilfelli túpla sem er eftir eitt stak sem er þetta eina parametri, þessi eini parametri sem að fallið fjö. Bara þú það sé á kristaltæri, þannig að þessi svegar hinn utanum er ekki partur á inputinu heldur bara til að tákna túpluna. Af hverju gerði ég þetta svona? Það er orðin 3 ár síðan og ég man ekki af hverju. Ok. Já, það sem við ætlum síðan að tala núna er já, nú ætlum við að læra að importa módulum í Python. Það er það sem ég ætla að tala. Og það er vant að læra hérna í glærupakkanum mínum sem er ekki staðar. Nei, hann hvarf hérna. Veit eitthvað ástæðinu fyrir því að Windows ákvaða PDF-vjúurinn og browserinn sem væri bara, eru því sama fyrirbæri? Þeir eru mjög svo góðan browser, ok. Ég tek þessu bara sem gildu. Er þetta þessi Edge browser? Mér líður svona eins og þegar ég er að þegar ég er með foreldrum mínum að tala tölvur. Er þetta hérna internet? Já. Hvað heyrði ég daginn? Já, ég get ekki farið að þessa síðu heima hjá mér. Get bara gert það í vinnunni. Nei, nei. Getur gert það alls þar. Segir mér að það fengið eitthvað svipað. Það var endar ekki fóruðunum mínu, það var ekki alveg svo slæmið, það var annar. Já. Python á alveg aðra grúa af módulum sem ég getur munni með. Og hér einhver staðar í dokumentationinu er ekki hérna í dokumentationinu. Module index hérna. Þetta eru sem sagt allir módular sem að þið hafið aðgang af default í Python. Þetta er sem sagt það sem þið getið importað. Og þið sjá að þetta er ekki lítill, þetta er engin stutturlisti af hlutum. Og það eru módular til að gera alls konar hluti. Það eru módular til þess að tala við internetið sem er hérna url-lib. Módular til að vinna með XML-skjöl, módular til að vinna með þræði alls konar dót minnum með alls konar gögn JSON CSWAF gögn og margt margt fleira við förum náttúrulega ekki yfir já, það er þessi ánáttúrulega ekki neitt við förum náttúrulega ekki yfir allt í þessu námskeiði það er einfaldlega bara allt og mikið af dóti til að fara yfir á 3 vikum, hvað, þú veist, við getum störuglega ekki yfir allt þetta á 12 vikum einu sinni en ég ætla að bara sýna ykkur svona útvalin svona útvalda módula en fyrst ætla ég að sýna ykkur hvernig við importum þeim ég sýndi þetta ykkur áðan hvernig við importum módulum það var við einfaldlega skrifum import
Sem sagt, það import skipunin til þess að sækja modul og skrifum síðan nafni á modulum og í Já, áðan til dæmis gerði ég hérna import this sem mjög spes modul, þetta svona modul sem að gera ekkert annað en að prenta þennan texta út og svo hættir hann Já, jú, ok, hann hættir ekki beint en þannig að hann prentir þennan texta út en jú, vissulega ef við skoðum hann að dyr þá eigum við núna breytu sem heitir this Ef við spyrjum Python hvað þetta þá eru það módjúl og sjáum við þið enn áttur þetta klassi allt eru objektar í Python þannig að þegar við importum módjúl þá kemur hann inn sem klassi ok hvað inn í þessum módjúl getum við gert það svona það er allir módjúlar hafa þetta built-in sem þess að tala það aðeins á eftir módjúlar hafa docstring Alveg eins og munið þegar ég tala föll geta haft docstring þegar ég setti hérna Það ég ekki fall hérna Ég setti docstring hérna Þá geta modular haft docstring og það setti ég bara docstringin fst skjali Og það, sem sagt, þá getið ég skoða það með því að segja help this sem modulin sem ég importaði eða, og ef við vilja sjá þennan streng þá geti sótt hann svona Nei Nú, ok, hann tómur Já, þannig að svona importum við módul Það til nokkra bragðtegundir að því hvernig við importum módul Við skulum finna þá eitthvað betri módul til að vinna með til þess að sína hvernig það gert og ég ætla að tala iter tools næst, þannig að við skulum bara skoða þann módjúl og hérna listi yfir föllin sem eru þar inni þannig að ein leið til þess að importa iter tools að segja einfallega import iter tools þá geti ég skoða hérna dir iter tools þá sé ég hérna öll þessi föll sem að ég var aðgangað og til þess að kalla þau þá seg ég bara iter tools punktur tökum bara tökum repeat iter tools punktur repeat og hér geti til dæmis búið til lista sem að inni heldur 5-10 sinni það það sem að repeat gerir Það eru til fleiri leiðir til þess að importa módulum heldur en þetta Já, ok, fyrir að fyrsta, skoðum aðeins hérna syntaxin og hvernig, hvaða afleiðingar hann hefur Við importum módul hann sem sagt dettur inn í namespaceið okkar en samt bara sem samt bara sem breyta eða sem eitthvað object hérna iter tools og þetta eru inn í namespacein sem að Python býður upp á veist, Python namespace módula bara með því að vera að þeir séu objectar þannig að það ekki til neins svona eiginleg namespace í Python heldur það bara módularnir eru namespacein sín eða namespace að því gegnum það að vera bara vera bara objectar Stundum, sem sagt, viljum við importa einhverju en nennum ekki að skrifa svona langt nafn ítreka og veistu, við nennum ekki að skrifa iter tools.repeat eða við þurfum að nota fullt að dótið úr iter tools og nennum ekki að skrifa alltaf svona langt nafn á undan Við getum sagt import iter tools as it og þá importar hann, þú veist, að því að þetta er alltaf objektar þú getur alltaf skýrt objektarna hvað sem við viljum og þetta er alveg saman með föllin Þá hérna verður til hérna að breyta it og þá getið sagt bara it.repeat og það it.repeat Stundum nennum við ekki
Já, ok. Stundum nennum við ekki að hérna... Nennum við ekki að skrifa hérna 1-2 undan eða við viljum innfallega bara fá föllin úr 1-2 eða einhverjum módjúl inn í okkar skóp. Stundum viljum við það. Þá getum við sagt from nafnamódjúl eins og 1-2 import og svo getum við gefið upp lista af þeim aðferðum eða hérna eða breytum sem við viljum fá. Þannig að ég get sagt hérna import star map repeat og group by. Þá við skrifum hérna dir þá er star map og group by og hvað var hitt repeat komið inn í mitt namespace eða hérna mitt hérna mitt scope. Þannig að núna ef ég spyr til dæmis locals sem er já, allt um stórt dót þá geti spurt hérna er repeat inn í locals og þá segir hann true. Þá fóru þetta semast inn í mitt scope. Og já, þriðja form, fjórða formið er ég get sagt from iter tools import star map eða eitthvað as st þetta ástæðan fyrir þessu er að stundum getið hérna nafnið á föllunum í 1-2 konflikta við einhver nafn frá okkur eða einhver nafn sem við importum á einhverjum öðrum módjúlum og þá getum við breytt nafninu þegar við importum í hérna st er þá ennþá 1-2 starma. Það er til fimmta bragðtegundin sem er svona ekki mælt með því að nota en það er það að þið getur sagt hérna from iter-tools import stjarna. Það sem ég gerir þá er þið takir allt úr iter-tools, allar breytur, öll föll og dömpið þið inn í ykkar scope. Þannig að núna ég gerir þetta og ég gerir dir, þá er hérna allt úti, iSlice, product, svo, hérna, allt þetta dót, ziplongest, allt dótið úr iter-tools er komið inn í mitt scope. Já, ástæðan fyrir því að þetta er ekki talið sniðjótt er að það er svo mikil hætt á konfliktum. Og málið það, konfliktarnir eru líka silent. Segjum að ég hafi hérna, ég veit ekki af hverju ég er alltaf að velja star map, því að ætti ekki einu svona tala um það fall. En jú, sem tökum bara. Segjum að ég hef búið til mitt eigi star map fall, sem að er mjög mikilvægt, print ég. Og ég kalla það allir góðum með það svo ég segi hérna from iter-tools import stjarna ætla að kalla aftur á star-mappu mitt þá fæ ég villu af því að star-mappur eru nýtt fall þannig að þetta yfirskrifar öll föll í mínu skópi þannig að ég mæla ekki með þessar aðferð en stundum er það hendugt að gera þetta, en það bara verður maður að vera meðvitaður þetta. Já, en allan að svona getum við sótt hluti úr library-um eða módjúlum, eins og við kallum við Python og ein svona ég mun tala miklu betur um módjúla setna hvernig við búum til ykkur ein módjúl en módjúlar eru ekkert annað en Python skrár. Þetta hérna, sem ég gerði hægri megin, er módjúl. Bara eitthvað, sem sagt, allar Python-skrár eru módjúlar. Þannig að það sem ég get gert til dæmis, hvar er... desktop. Tökum bara þannig að day one eða eitthvað, gerði ég ekki eitthvað, já, hérna. Ok, ég ætla að opna bara ok, ég ætla að gera betur, ég ætla að fara inn í svona setja day one og ég ætla bara að opna Python hérna og hér geti sagt import day 01 sem hann hétt ekki day 01, hann hétt day 1. Hérna importaði ég skránni
Og nú getur skoða, hvað inn í day 1 módulum? Það my range. Hvar var þetta opið hérna? Það my range og sjáðu allar breytur sem bjó til S til dæmis, það fer líka inn. Þannig að af því að munið að það engin breyt, engin munur á Python ekkert að gera greinamun á hvað breyta og hvað fall eða hvað klasi. Það allt, þetta bara allt breytur. Eða þú veist, klasar jafn mikið breytur og allt annað. Þannig að hann importar bara öllum breytum, hvort sem það eru klasar eða eitthvað annað. Já, þannig að þið vitið það bara, módular, það ekkert spes við módular, það ekkert eitthvað spes syntax til að segja að þetta módular, eitthvað svoleiðis, af því að bara allt, allar Python skrár eru módular. En já, skoðum síðan Iter Tools. Iter Tools sem sagt, allt sem tengist svona iterator-um, það hluti sem tengist iterator-um í Python, Og ég held að ég byrja bara á því að tala aðeins áður en við tölum Iter Tools, hvað iterator í Python? Það sem ég búin að tala geðvægt mikið og eiginlega bara svona svolítið að skauta framhjá eins og sagði ykkur, map eða segjum bara hérna zip ég sagði ykkur bara að þetta skilur ykkur iterator en ég undrar að segja ykkur hvað iterator svona í gróðan dróttum en aldrei hvernig getum búið hann til við skulum bara búa til zip okkar eigið zip sem að tekur bara inn tvo lista A og B það endar ekki jafn flott og venjulega zip sem tekur inn fullt af listum Já, nei, við skulum ætla að hætta á það, við ætla að gera annað fall sem eins og í Iter Tools sem að heitir count. Það einfaldar í útfæðslu og sýnir betur, já. Count fallið í Iter Tools, það sem sagt prentar út, eða réttara sagt, það iterator sem skilar tölu og í rauninni hættir aldrei. Og stundum við þetta fyrir bara sem við viljum. En ég ætla að sýna ykkur hvernig við gerum svona fyrirbæri í Python. Þannig að útfærum count-fallið. Við erum með einhverja current-breytu sem að byrja sem start. Það fyrsta breytan sem við ætlum að skila. Og svo gerum við bara hérna while true. Búum til óendanlega líki. Þá viljum við einhvern veginn skila tilbaka eða sagt, svona signal einhvern veginn hérna er breyta sem að þú átt að taka við eða sagt, láta þann sem er að sagt, við erum að fóra útbúla generator og generatornum virku við þennum minni að við kallum alltaf að next kallum hérna zip object eitthvað hérna við kannum kalla á next á generatora svo kallum við á next Og svo kallum við next að þá fengum við þessa villu sem segja okkur að þú ert búin að ítra yfir allt rasli. Þannig að við þurfum hérna eina að signala til next að þetta er næsta stag sem við máttu að taka við. Og það sér keyword í það sem heitir yield. Og yield virkar alveg eins og return nema það bara fristir fallið veist, þetta eins og veist, þegar að þið kallið á yield þá stoppar keislan á fallinu og því sem þið yieldið í á einhverjum þátt skilað tilbaka en það bara gert sem iterator það er gert sem inn í generator þannig að þetta er svona svo kallað generator fall Og jú, gerum hérna eitt í staðum fyrir að hafa start og stepp, þá skulum við hafa start og stopp.
Ná getum við sagt hérna while curl min and stop. Þannig að prófum hérna count frá einum upp í tíu. Þetta segir generator object. Python fattar það þegar hann sér yieldin í fallinu, þá þetta generator object. Hvernig þetta sé? Þá getum við kallað hérna next sé. Það kannski eftir að hafa þetta aðeins dýtra. Og núna sér generatorin líka sjálfur það að kasta þessari villu fyrir okkur. Við þurfum ekki að gera það og réttar sagt við eigum ekki að gera það. Og til þess að stoppa eitt iterator þá getið líka bara returnað. En þetta er sem sagt þetta eru generatorar í að þeir eru ekkert flóknar en þetta. Svo reyndar er þetta yield keyword er aðeins flóknar í Python af því að þeir eru búin að útfara svona async library með yield sem því að yield getur sko tekið yield getur líka tekið við gögnum eins og að skila þeim en ég ætla ekki að fara til það af því að ég sjálfur á mjög erfitt með að skilja það. Þannig að látum það líka með til hluta, þannig að yield bara fyrir okkur er svona eins og return nema bara fristir fallið, svo þeir eru aftur kallað á next af fallinu, þá bara heldur keislan áfram eins og frá var horfið. Þannig að bara keislan heldur áfram, keislan byrja hér, þeir eru kallað á yield, þá stoppar fristir fallið hérna, skilar curl, svo þeir eru aftur kallað á next, þá hoppum við áfram, förum annað iteration og höldum áfram þangatilega hittum yield aftur. Og að sjálfsögðu virkar þetta líka fyrir forleikjur. Þannig að generatorar virka bara nákvæmlega eins og listar. Ef við viljum fá til dæmis lista út úr þessu, þá bara segjum við list count 1, 10. En náttúrulega kostunum við þetta er eins og við sjáum að hér erum við ekki að geyma neitt magn af gögnum. Það er að segja ef ég þarf að fara yfir, lúpa yfir alla tölurnar frá 1 og upp í milljón, þá sjáum að ég er ekki geyminn en gögn. Ég er bara að geyma eina breytu sem að segir til hver er núverandi hvert er núverandi stakk. Ok, prófum bara, byrjum við því að skoða þetta cycle í eitt tools. Hvað gerir cycle? Já, hér með þess að sýnir hann í iterators og sýnir hann ykkur dæmum útfærslu. Þess að jafngilda útfærslu við þá útfærslu, eða þess að við fallið. Þess að segja að fallið hefða sér nákvæmlega eins og þessi útfærsla á fallinu. Þó þetta sé ekki endilega útfærslan á fallinu, en það áða hefða sér svona. Já, ok, eða röfli equivalent, ok. Cycle er fall sem að bara tekur einhverja runu af eitthvað iterable. Við erum alltaf að tala iterable. Ég segi stundum lista eða eitthvað en þá á ég bara við eitthvað sem við getum labbað yfir. Og endurtöku það bara óvandilega oft. Hvenær myndum við vilja eitthvað endurtöki sig óvandilega oft? Jú, segjum sem svo að við séum með, hvað er hérna, desktop. Við erum með hérna gögnir frá því í gær, þar sem ég var með alla nemendur. Ég var með hérna, já. Ég segi hérna usernames.split lines svona hérna eru öll nöfnin ykkar segjum svo að ég vildi setja ykkur í hópa.
Þá geti ég gert það með því að segja hérna import cycle frá MetaTools import cycle og þá myndi ég gera hérna for i in for student, bara group in zip hvað heita aftur þessi breyta users users, cycle bara range fjórir, ég ætla að setja ykkur í fjóra hópa þá hópur 0, 1, 2 og 3 þá geti ég gert það svona og þá geti ég sagt print s.g og munið að zip hættir þegar styttir listin búin þess vegna geti ég haft óendanlegan lista eða óendanlegan generator og endanlegan lista af því að þá bara hættir hann þegar endanlegan listin búin og honum alveg saman með hennan óendanlegan generator en þá sjáum við hérna að Alex fær hóp 0, Andri fær hóp 1 þessi Andri í 2, 3 og svo bara byrjum við aftur 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3 og sem framvegðum sáttu við þetta og það að gera alls konar svona töff hluti með ytter tools count, já, það líka til dæmis að við já, ups við getum til dæmis counta þetta satt bara count og þá fáum við sagt, fáum við númer þá bara númer við nefndina 112 nei 113 námskeið þá sjáum við þess að þetta count bara byrjar í nulli og hættir aldrei þetta er bara þetta er svo bara teljari sem að telur upp í óendanlegt nema hann hættir bara því að zip stoppar þegar user stoppar en eða til dæmis reynið eitthvað að ég skal gera það hér þetta náttúrulega svolítið hættulegt að ég gera eitthvað svona ekkert hvað gerist þá hættir þetta bara þegar að minnið búið og hann ekki mjög hitt ok já aðalega með zip það þarf ekkert endilega að vera stundum þú getur líka náttúrulega að nota þetta bara sjálf ef að þið vantar bara, sko, þið vantar einhvern counter þá getur þú bara sagt hérna see eftir count og svo getur bara alltaf beðið next account og þú getur það sent þennan counter inn í fullt af föllum, þú veist til þess að samræma count, þú veist að telja ykkur á hluti og þú veist að senda hluti á milli falla og þú veist að hafa samræma á milli númer hvað þeir eru þú getur bara sent counterinn og þá kalla þeir bara next þannig að það þarf ekki endilega með zip en jú, það er kannski algengt use case, allavega fyrir mér svo er hérna reyndar iterators terminating on shortest input sequence sem þýðir að þú getur notað þessa gaura hérna með öllum þessum Já, ég ætlaði aðalega að tala hérna kombinatorik generators í dag en ég ætla að tala líka group by af því það er mjög sniðut falla eiga í bakhöndinni skulum byrja bara á group by
Grúpa er mjög töff, fyrir sem að það er ekki flestir búin með gagna þessu svæði hérna? Er það, hvenær ákvaða, ég veit ég ekkert ákvaða önn það er? Er það engin búin með gagna þessu svæði? Ok, hendur á loft. Ok, flestir búin með gagna þessu svæði. Ok, það allt í góð. Grúpa er, hefur svona svipað merkingu þar og hér. Það sé að við erum að hópa saman hluti sem eru líkir. Á einhvern hátt. Og það langbest að sýna þetta bara með dæmi. Og það kannski best bara að gera þetta hér. Segjum sem svo að ég vilji fá hérna ég vil grúpa nemendur eftir því hvenær þeir byrjuðu í skólanum. Þannig að þið sjáðu þetta aftastu eftir þau tveir stafirnir í nótanöfnum eru yfirleitt upphafs árið sem þið byrjuðu í skólanum nema hann að Sveinn er eitthvað að brjóta þetta mynstur. Er Sveinn á staðnum til að svara fyrir sig? Nei. Þannig að ég ætla að taka aftur, hvað hét aftur þessi strengur? Hann hét usernames. Ég ætla að taka usernames og ég ætla að taka split lines af því ég ætla að segja hérna og ég ætla að gera þetta einfalt, ég ætla bara að taka notanafnum til að byrja með, svo skal ég sýna ykkur hvernig við getum gert flóknara hluta eftir. Þetta eru bara notanafnum. Svo skulum við segja hérna from iter tools import group by. Og það sem okkur vantar núna er rauninni fall til þess að ekstrakta notanarafnið hérna segi ég upphafsárið úr notanarafninu og við getum gert það einhvern veginn svona skulum gera það bara hér við skulum gera það hér def bara start hér af uname þá getum við gert if is digit nei, if hérna segi ég uname aftustu tveir stafirnir, hvernig var það? Mínus 3, svona nei, fyrir ekki mínus 2 aftustu tveir stafirnir, þá byrjuðu við á mínus 2 sem er sér þetta, næst aftasti, svo mínus 1 og svo hættir hann í endanum is digit þá returnum við bara því annars returnum við bara none og vitum það ekki tekum við því hvort að ja, við getum bara hvort þetta mikið ekki sens, hérna fáum við 15, 10 og það einnan, það hérna þessi sem að sveas allir sáttu við þetta engin ósáttur ok, það sem við getum þá gert er að við getum sagt unames Nei, hérna segir við sagt group by og hérna segir hann iterable og svo keyfunc. Sem sagt, iterable er alltaf einhver listi sem við erum að ítra yfir og svo er fall sem við gefum sem sagt, group by til þess að groupa eftir. Þannig að
hver skipti sem hann tekur eitthvað stakur listanum, þá kallar hann á keyfunk á fallinu og setur það í hóp saman. Keyfunk er skilað til dæmis 15 í okkar tilfelli, þá segir hann, ok, þessi fyrir 15 hópin. Svo kemur okkur 14, þá segir hann, þessi fyrir 14 hópin. En hann hópar saman þeir sem eiga sameiginlegt, þeir sem eiga eitthvað sameiginlegt, sem að við ákveðum með þessu fall okkar. Þannig að hérna getur við sagt bara, group by, names og og hétt fallið, startir. Og hérna fáum við iterator og það hérna sem að mér finnst mest pyrrandi við þetta fall er að við fáum í rauninni tvöfaldan iterator. Þannig að, ok, segjum Já, ok, það sem að kemur út af þessu er tuplur rauninni að við getum bara að lista þetta fyrir okkur. Við fáum tuplu, fyrra stakki í tuplunni líkillinn og seinna stakið einhver generator object. Ok, þannig að þú skulum við að labba inn í gegn for year, studs print year og list studs breytum við lista. Ok, hér hann vissulega búin að skipta niður í eftir árum en þú veist, 15 eru mörgum stöðum 15 eftir rauninni bara allir að hópast saman og það einu ókostunin kannski við þetta fall að það gerir þennan hlut það sem þarf nefnilega að gera við grúpa af því að iter tools munið er mjög upptekið að því að vera halda ekki vil ég ekki vera minnisfrekt þá þetta sem sagt á að vera konstant minni sem að nota það svona allt af því það virðist vera stefnan í iter tools klassanum af því þetta á að vera sem sagt pure iterator og það sem við þurfum þá að gera bara raða eftir árinu fyrst og þá getum við fengið allt saman af því að ekki hérna Þetta er of flókið til þess að sjá í fljótu bragði hvað það gerir en basically það sem eitt tól hérna grúpa gerir að hann tekur bara keyfanga fyrsta kurnum hann fær 15, segir það og segir hann ok, nú ég að búi til 15 lista svo bara tekur hann næstu 15 líka þá setji hann með í þennan generator næstu 15, ok, svo fæ ég 10 ok, þá það komið nýr listi sem ég ætla að búi til eða nýr iterator sem ég ætla að búi til fyrir 10 og þú veist að tekur hann næstu 10 líka, ok, það setji hann með svo sé hann aftur 15, ok, þá komið nýr listi en til þess að við hópum alla 15 og 14 og 13 og alla saman þá getum við gert sortið getum við raðað bara fyrst usernames eftir startir munið að það þarf að segja key.startir eða key eftir startir já þá sjáum við að Python ólíkt í JavaScript með þetta við getum ekki borið saman strengi á none þannig að við þurfum að breyta startir hjá okkur þannig að það skilur einhverjum streng hvar var startir útfært eða return bara bara setjum þetta í hérna í áskrift stíl come on, þetta átti skilið smá hlátur ok, þá hópar þetta rétt saman, þá kemur hérna 06 hérna 06, nei 07 og allir saman og svo 15 hér og svo kemur hann hérna síðast er allir með á nótunum hvað gerðist hérna, það sem ég í rauninni því sem ég breytti, ég bætti við þessu
bætti við þessu sortið, ég raunin bara að raðaði listanum áðurinn í grúpan, gerði ekkert annað. Þá sjáum við að hann, listanum er raðað eftir upphafsári. Þetta er bara nákvæmlega sama og sama. Og þá sérst virkar grúpaði þannig að hann sér hérna, ok, þetta er 06, þá fer það í 06 listan. Svo sér hann, ok, þetta er nýr, þetta er nýr key, þá fer hann í næsta lista. Svo er nýr key og svo hittir hann hérna 12, það er nýr key, þá setur hann bara alla 12 saman. Svo hittir hann nýjan key sem er 13, þá setur hann alla þangað. Svo hittir hann 14, setur alla þangað. Og þá gerist akkurat það sem við vildum gera. Og oft á tíðum viljum við vinna með þessa hluti sem dictionary, af því að við erum ekki endurlega bara að prenta það út, við viljum, þú veist, geta labbað sín í gegnum alla eftir árum eða geta fundið út það. Þá getum við á tiltölulega þægilegan hátt búið til dictionary úr þessu fyrirbæri. Þá notum við bara dictionary comprehension og segjum bara k, t.list, vaf, for k, vaf, in, þetta. Og það er já, nauðsynlegt að segja list, vaf, við getum sagt vaf. Þannig að nú til dæmis að ég vil fá alla sem að byrjuðu, samar og ég byrjaði, þá var það hér. Og hér, en já, það er allir með á nótunum hvað ég gera hérna. Þetta er bara dictionary comprehension. Ég labba í gegnum grúpa sem var skilaði key value pörum, alveg eins og SIP gerir. Eða sem sagt, skilar lista á túplum segi, sem eins og SIP gerir og enumerate og allir þyrgæðar. Og fyrra stakið í túplunni er keyin, sem sagt, hvað er verið að grúpa eftir. Og setna stakið er þessi iterator. Ef ég hefði ekki verið með list hérna, ímyndum okkur það, þá fæ ég svona dictionary og þá get ég sagt hérna, ok, for, ég ætla að skoða alla sem byrjuðu 2013, x, int, y, 13, Það veitar ekki af hverju þetta. Af hverju kláraðist eitt í þetta raun? Ég veit ekki af hverju eitt í þetta raun kláraðist, en þetta er nákvæmlega ástæðan fyrir því að við viljum breyta þessu í ný. List. Ég veit samt ekki hver konsúmaði iteratorin, það er eitthvað búin að ítra í gegnum hann, en ég veit ekki hvar það gerðist. Það reyndar mjög dubious. Allá, þetta er leiðin til þess að eiga þess að gögnin permanently, þannig að þið sé ekki ykkur iteratorin sem bara láta síðan lífi. Já, býtu, ég held ég veit hvað gerðist þannig. Þetta er það sem að gerist. Við í rauninni konsúmum allt grúpaðið út af því að við fórum í gegnum dictionary comprehensioni. Það sem að þessi kóði gerir, við löbbum í gegnum allt grúpaðið og settum vaf sem value hérna við þennan key og svo ég hélt hann áfram og munið að þetta er statist. Hann labbar rauninni bara svona línulega gegnum allan listan og tjekka bara, ok, ert þú hérna hann er ekki að geyma neinn gögn, hann labbaði fyrst í gegnum, þú veist, setti fyrst Magnús, svo báðum við næsta key og þá varð hann að halda áfram, þannig að þessi listi sem hann generitaði fyrir Magnús, hann hvarf, eða þessi generitaði sem hann var generitaði fyrir Magnús, hann hvarf, af því að við konsúmum hann. En það er svona tæknilegt, þetta eru tæknilegar ástæður.
En ef þið ykkur vantar dictionary, þá þetta aðri. Alright, ég held að þetta sé það eina sem að ég ætla að tala af þessum iterator-um sem að stoppa á shortest input sequence. Og það sem ég ætla að tala núna er eitthvað sem við lendum oft í að vesenast með. Að það er product permutations og combinations. Þetta eru hérna, þetta eru svona stærðfræðileg fyrirbæri. En eitthvað sem að nýtist okkur rosalega vel að það náttúrulega kemur fyrir. Það sem ég ætla að sýna ykkur með combinations. Combinations, bara product og permutations, tökum þetta allt bara í einu. Mann ykkur eftir þessum fyrirbærum úr starffræðinu. Þeir læruðu þetta held ég allt, áttu að læra allt þetta í stræði starffræði. Hey. Þau voru aðalega notað í talningafræðinni. Eða þú tóku til þess bara ákvörsum marga vegur hægt að velja gjaldkera og Já, ok, segjum bara hérna, þau eru með sæti í stofunni, ákvörsum marga vegur getið raðað öllum nefnendum í sætin í stofunni. Það eru jafnmargi nefnendur og sæti. Þá er það n hrópmert sem eru allar umraðanir á n stökum. Þannig að, og combinations var ákvörsum marga vegur getið valið, þú veist, 10 manna nefnd úr 100 manna hópi. Það sem að því að nefnd, það skiptir ekki máli, hvort þú ert fyrsti nefndamaður eða tíundu nefndamaður, þess að combinations var þegar við vorum að velja hlutmengi úr einhverju starra safni þar sem að röð skiptir ekki máli og umræðanir var þegar röðin skipti máli og product er síðan það sem ég kannast við úr það er í rauninni mengja margfeldi ef við munið eftir því skoðum aðeins bara byrjum á product það er rosa fínt Fín byrjun. Skoðum það eins. Product virka þannig sem þetta við búum til túplu sem eru jafn stórar og fjöldi argumenta inn í product. Þau hefða aldrei áfram hérna, df, ghi. Þá fæ ég þrjá túplur, þess að tryggja staka túplur, af því að það er bara eitt stak hérna inn, að því eru síðan tveir parametrar inn þá fæ ég hérna tveggja staka túplur. Og það eru smíðar þannig að við tökum fyrsta stakið í fyrsta iterable, þetta getur verið hvað sem er annað en strengur, þetta getur verið listi eða túpla eða hvað sem er. Og ég býti túplu með honum og fyrsta stakinu í næsta argumenti. Svo tek ég fyrsta á annað, fyrsta á þriðja, svo tek ég annað á fyrsta, annað á þriðja og svo þriðja, fyrsta, þriðja, annað og þriðja, þriðja, segja það. Að ég að ég f BDBF og svo CDSESF. Nákvæmlega sama gerist þegar við erum með fleiri argumentum að þá bara tökum við fyrsta, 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 annað, fyrsta, fyrsta, þriðja. Svo tökum við fyrsta, annað, fyrsta og svo framvist. Það er bara öll. Allar samsetningar á stökum þar sem að fyrsta staki eru fyrsta listanum, annað staki eru öðrum og þriðja staki eru þriðja. Og þeir þurfa alls ekki vera jafn langir þessi listar. Eitt sem að þetta hendar rosalega vel í er eitt hann var ég að fara í smá sögu við ætlaðum eitt hann að stopna Regax klúb tvíindar og það var meiri áhugi fyrir því en þið haldið og hann er ennþá keirandi hérna músek fyrir Regax músekinn Og
Hér er hérna rosa sniðut. Þeir náttúrulega tóku all reykjags í verkefnilisnið það ekki. Og hér sem sagt þurfti ég að vera mjög svona allan að gera það líki verkefnilisnið mig var svona mjög prófaði reykjagsinn frekar ítarlega þannig ég genir þetta alla bænir þessi lengi að uppaði ykkur ákveðni lengd og það gerði ekki alla bænir þessi lengi það hefur verið ómögulegt en já, hvernig geti ég nota product til þess að búið til alla binary strengi. Hvað gerist þegar ég geri hérna bara 0,1 og 0,1? Hérna er komið með alla binary strengi af lengd 5. Ok, hvað ég vil fá lengd 3, þá bæti ég bara einu svona við. En ég nefnir ekki að gera þetta, ef mér vantar alla binary strengi af lengd 10, þannig að ég ekki gera þetta 10 sinni. Þannig að product er með eitt keyword argument sem heitir repeat. En ég get sagt product, ég vil endurtaka, sem sagt, ég vil láta eins og ég hef skrifað þetta 10 sinnum inn. Voilà, allir binary strengir eru lengd 10. Hvað sér, er þetta að gera, generate þetta? Já, munið, ef ég var með góð spurning, ef ég var með eitthvað tupula strengjum sem var í hérna ABC ætti ekki að tanna þetta getum meira sem sagt hérna t er jöft og 0,1 10 sinnum Já, ok, það er alltof langt, við skulum hafa þetta 7 sinnum eitthvað og þeir langar að senda þetta inn í product ekki að tala það lítið mál, þá munið við hvað við gerum þá þá unpökkum við listanum þá munið við eins og ég hefði skrifað argumentinni í tuplunni bara inn sem parametrein í fallið ok, finnst engu þetta töff nema mér Allt í lagi, ég hef hann við því. Já, þannig að hérna erum við útbúið alla tíunda strengi af lengd 5. Segjum sem svo, munið þið hérna póker dæmið sem að þið eruð að vinna í. Ef mér langar til dæmis að fá alla ef mér langar að fá öll spil sem að er í boði á hendi minni, ég er með hérna rank sem er svo sett ás, tvistur og upp í kong svo erum við sút sem er hjartaspaði tífull lauf eða lauf tífull en maður langar í öll spil hérna, hvað getið gert þá? Það bara product þetta saman þá segir ég bara a plus b for a, b in product superrank það komum við að spili hjarta ás, hjarta tvistur upp í hjarta kong svo spaða ás upp í spaða kong og svo framvegis og já, það sem ég er að gera hérna ég bara leggja saman Ef ég hefði gert hérna x, þá fengi ég bara tuplunar en mér langaði að fá strengina saman. Þá unpakka þeim. Ég hefði líka geta sagt hérna þessi punktu join.
Þetta er sáttir. Þið megi stoppa mig og spyrja ef að það er eitthvað óskýrt sem ég gerir. Það er bara fullkomlega í lagi. Já, það sem ég ætlaði að sýna ykkur er það sem þú spurður um aðan, að hvenær myndum við vilja senda inn fall inn í fall. Það sem að ég ætla að gera núna er að það sem að maður alltaf að tækla í strjáttlistarf, eða stundum að það var svona nokkur dæmi í strjáttlistarf að vera að spyrja hérna hversu margar pókerhendur innihalda svona. Ég ætla að leysa eitthvað svo leiðist dæmi. Ég ætla bara að gera það Hérna gerði ég þetta kart nákvæmlega sem ég gerði áðan fyrir ykkur og hvernig getum við já, þá kemur að við erum búin að tala um product já, hvernig getum við valið 5 stök úr labbaði gegnum öll 5 stakar hlutmengi í þessu öllum þessum spil þá komum við að falli sem að heitir combinations sem við sjáum hérna ef ég tek combinations yfir strengin ABCD þá fæ ég raunni AB, AC og AD, BC, BD og CD þessi að röðin skiptir ekki máli hérna ég fæ ekki AB og svo BA líka Og það er akkurat það sem við viljum. Við viljum fá öll 5 stakar hlutmengi úr þessum lista. Og ég segi mengi að því að röðin skiptir ekki máli. Og það er akkurat það sem að combinations gera. Þannig að ef ég segi hérna combinations af cards af lengd 5 þá, ég var alltaf að gefa upp lengdin á combinations þá geti ég séð það að hérna fæ ég til dæmis bara fyrstu 5 stökin og svo næstu 5 Og svo gerist þetta ansi oft. Það eru 2,5 milljón. 2,5 milljón pókerhanda sem að ég ætla ekki prent út á skjáin því að það mun ætli krasa. En það er samt nógu lítið til þess að ítra yfir við þar getum alveg auðvitað ítra yfir 2,5 milljón staka þannig að við skulum tjekka því búum bara til fall hérna sem tjekkar á hvað er skemmtilegasta höndin við fáum 3 hjörtu að minnsta kosti 3 hjörtu er það ekki rosa fínt 5 hjörtu ok Tökum bara hjarta flush, ok. Check heart flush. Count fyrir hér. En þá þurfum við reyndar að búa til fall líka sem heitir check. HF bara. Ég er ekki að skrifa þetta aftur. Og hvernig þá erum við með einhverja poker hönd hérna. Hvernig getum við séð hvort að allt séu Allt sé hjarta. Ég var að vera ekki töff.
Tökum við eitthvað fullt af hjörtum hérna. Já, já, það var öfugt. Var það ekki öfugt á hann? Það súti koma undan. Það hentar mig betur í augnablikinu. Sút. Bra, hvernig var þetta í ykkar verkefni? Hvort koma undan? Sút er það með nægi. Skiptir ekki öllu máli. Það bara auðvildar fyrir mig að kópa það hitt. Það höfum þetta bara eins og þetta var, þetta var bara fín. Þannig að við ætlum að tjekka á bara hjarta ás bara tvistur þristur hjarki og fimma. Er þetta ekki bara fullkomlega augljóst hérna? Já, sér ykkur hvað þið er að gera hérna? Svarið nei er mjög eðlilegt í þessu tilfelli. Sko, það sem ég er að gera hérna, við brjótum þetta niður og þetta er augljóstlega ekkert nauðsynlegt fyrir ykkur að sjá, en segjum við að hand er þessi einhver. Hand er þessi hérna gaur. Ef við segjum sip stjarnahand, veitir því lista hvað þetta er að gerist. Ég fæ tvær túplur, annars vegar rangi mitt og hins vegar súti. Af því að hvað gerir sip? Jú, það tók fyrsta staki úr öllum, setti það saman í túplu, annars staki í öllum, setti það saman í túplu, það var allt búið. Passið að það er náttúrulega ekki að sama á sip hand, þá fengi ég bara eina túplu af öllum. En að, sem sagt, þegar ég segi sip og svo svona stjarnahand, þá er ég unpakkað þessum lista, þá er ég hefði sagt hérna sip AH, 2H, 3H og þá er eins og ég taki fyrsta stæki hérna. Fyrsta stæki hérna, fyrsta stæki hérna og fyrsta stæki í öllum er akkurat rangi, setna stæki er akkurat súti. Svo bara breyti því lista til þess að geta fengið setna stækið, því að ég get ekki subskriftað sip object eins og við sáum aðan, af því að það er generator. Og svo mappa ég x eftir h, svo það, hvort að x í aftur h yfir þennan lista. Þá fæ ég true, true, false, true, true af því að mun sjá ég hverjum hinn í miðjunni er spaði og á lokum byggjum all, tjekka hvort að það séu allir svona. Þannig að hérna sjáum við að þetta finnst mér mjög eðlilega leið til að gera hlutina, ég veit ekki hvort að það sé algengt. En hérna sjáum við sem sagt, erum við búin að tjekka hvort að hönd sé bara með hjörtu. Þannig að tjekkum þá því, count heart flush væri þá for c in combinations af cards
þá vil ég gera hvað? Þá vil ég segja if check hard flush af c, þá vil ég hækka við counter. Og já, segjum það og return cnt. Þannig að ef við segjum count hard flush, hvað ætlaðu séu marga þannig? Já, og náttúrulega við viljum náttúrulega fá combinations á lengd 5, af því að það eru 5 spil á pókerhendi. Þetta getur tekið smá tíma. 1287 blessið. Hvernig getum við tjekkað bara ef það er bara flush, ekki bara hard flush? Við getum notað svipað, við getum sleppt í að mappa þessu yfir. Hérna þegar við sögum zip hand, unzipum hendina og tókum setna stakki, þá erum við bara komið með hérna rankið, nei hérna bara komið með suitið öllu. Þannig að ef við segjum set af þessu, þá erum við komið með öll uník hérna öll uníkur suit sem að voru í hendinni, og ef að len af því er ég aftur á 1, þá erum við með flush seg. Er ég kannski að leysa fyrir ykkur verkefni? Ég held ég geti fyrirgefið mér. Já, kannt hard flush er ekki til. Við ættum að fá, það er örugglega það, svona. Við ættum að fá tölu sem er 4 sem er stærri en þessi. Já, veitum það, það lokaðist eitthvað svíi hérna á röngum stað, svona. Int object is not subscriptable. Já, við ætlaum að lista þetta zip hérna. Það er bara að skrifa þetta aftur. Já, list zip hand, unzip hand basically, til þess að sækja stag nummer 1, bý svo til set úr því og tek síðan lengdin á því. Okay. Ok, það makes sense. En það er mjög leiðilegt fyrir okkur að þurfa alltaf að búa til nýtt og nýtt fall. Ok, byrjum að einu hérna. Ætlum að breyta þessi í líkur. Gerum þetta hérna poker prop. Þá höfum við hérna total og þá hækkum við total bara í lokin á hverju leikju. Og þá getum við skila hérna líkunum á þessu. Þannig að hver eru líkunar á flush? Einstaklega myrkar. Já, þetta áttu líka, nei. Tótalegi kemur eftir forlúsinni. Það er rétt hér. Já, þetta var líka saman talan bara, já, ok. Þannig að það eru ekki mikla líkur á því að fá flush. Ha, er virkilega svona litla líkur? Hvað segirðu? Já, já, þetta er rétt sko. Já, já, já. Það er mikið rétt. En það er samt
tölvöld lita líka úr því. En já, hérna getum við bara tekið inn. Fall sem að við ákveðum hvað á að vera já, skulum kalla þetta Sett, hérna getum við útbúið fall sem að tekkar á líkindum að ykkur hend komi upp og við getum bara sendt inn lýsingu hvernig við viljum hafa hendina með falli með ykkur svona, þessum hvernig predicate sem að predicate við minn úr starfræðinni var bara eitthvað sem annarkvort satt eða ósatt eitthvað annað. Þannig að hér getum við bara útbúið okkar eigin predicate, bara lambda hand, hvað er að tjekka? Bara er hjarta ás í hendinni, hvað mun ég ekki, aha, eða ekki. Við getum bara að tekka því, það eru 9% Við höfum þetta bara alvöru. Eða þetta er endur ekki alvöru, sem starfsfræðingur má ég ekki segja það. Það er 9,6% líkur á því að það sé hjarta ás í hendinni. Eitthvað fleira sem ég vilja tjekka, sem ég get skrifað í einn línu. Það séu nákvæmlega tvær ólíkar sortir, nei, já, ólík hérna sút. Það séu nákvæmlega 3. Það líklegast nákvæmlega 4. Já, næst líklegast. Þannig að hérna til dæmis ertu komið falla svona mega fullkomun sens að senda annað fall inn til þess að tjekka á property. Það er bara að leysa heimildar með ykkur. Jú, þá er henni breytið þessi 0 og setja þetta sem 2. Þá erum við komin með hvort við erum með 4 á bak end. Það eru 0,16% líkur. Já, eða full house, það er réttið. Þannig að já, líkur á... Ha? Þetta er þá... 3 of a kind eða 2 pör, það ekki. Samkvæmt skúfureglunni. Sko, bullandi líkar á því maður. Það er allan, það er að leika sér endalaust með þetta. Þannig að ég mæli með þessu. Ég var með dæmi um permutations því kannski þetta er á GitHubinu já, sem ég var reyndar ekkert búin að auglýsa í tíma inn á Músak undir annað efni er GitHub með auðvitað efni þetta er einstaklega ómerkilegt. Þetta er aðalega bara hérna glærunar sem eru einstaklega ómerkilegar. Skrifaðar í einhverju markdown-gaur sem að puðrar þessu út í PDF. En já, þannig að þetta dæmi er það sem ég ætla að taka með permutations, en ég held að
ætla að sleppa ykkur bara við að ég útferði það, en ég ætla bara að segja ykkur hvað permutations er, að það er það sem ég skrifaði mastersverkefnum. Þetta heita umræðanir á íslensku og það er bara að gefa okkur allar raðir á því hvernig, allar mögulega raðir á lista eða einhverju eittur ból. Þannig að ef við fáum til dæmis gefa einhvern stafarugl og er spurt hérna, er eitthvað orð í því, þá getum við bara gengið gegnum öll permutation á stafaruglinu og tjekka í einhver orðabók sem að geymir öll rétt orð, þú veist, er þetta stafarugl í orðabókinni. Og það er líka hægt að segja hérna, það er hægt að byggja hérna lengd á permutations, þannig að hérna getum við tekið allar umræðanir af þremur stökum úr listan. En það er, já, þannig að þetta getur nýst, þetta er allt þetta, veist, ég hef notað þetta allt, sérstaklega náttúrulega því að ég er að útbúa test case fyrir alls konar dæmi okkur leist, þá þarf ég náttúrulega rosalega gott fyrir mig að geta genið þetta alla möguleika, uppað eitthvað ákveðni stærð. En þetta er líka oft bara, þú veist, ef maður þarf að tekka eitthvað, þú veist, eins og ef maður væri í stærðfræði og var að reikna út svona pókerhanda líkur, þá myndum maður bara doppelt tekka með því að keyra þetta, því að þetta er svo lítið. Það er Google. Frusti mér hjartað. En já, það sem að þetta dæmi er að gera, svo að því að það er augljóslega engin komment, er að þetta er að leysa svona verbal arithmetic eins og þetta hér. Og þá, það sem ég geri hérna til að leysa þetta dæmi með umröðunum er að ég bara raða upp öllum stöðunum sem ég hef, uník náttúrulega, ég vil ekki fá, þú veist, til þess emmið oftar en einu sinni, bara raða þeim upp og svo tek ég allar umræðanir á tölustöðum, sem sagt í þessi tilhættur eru 8 bókstafir, þá tek ég permutation af reyndsjönu frá 0 og upp að 10, sem sagt fyrstu 0 upp í 9, sem sagt alla tölustafina, og gef þeim bara gildi, þú veist, þá bara prófa, ef að S er þetta og E er þetta og svo framvegis, gengur þetta upp. Og ef það gengur ekki upp, þá bara prófa ég næsta. En augljóslega þarf þetta miklu sniður leiðir til þess að leysa svona verbal arithmetic. Þetta tekur alveg slatta tíma. Ég geti bara að prófa að keyra fallið. Þetta var hraðar en ég bjóst við. Hann sendi ennþá að keyra nota minni, hann bara fann lausnina miklu fyrr hér heldur hann hjá mér. En sjá hvað það tók langan tíma að keyra, af því að ég er að fara í gegnum og svo er ég að gera svolítið dýrar aðgerðu líka hérna á milli. En þá er þess að koma með lausn á þessu. Ég ætlaði að tala um meira náttúrulega, eins og alltaf. Hvað er aftur á dagskrá á morgun? Já, ég set þetta inn á morgun bara, það er ekki mikið hérna eftir hátíðan. Hérna, þá held ég að segja þetta bara gott. Er eitthvað spurningar um það sem ég fór í hérna úr Iterators eða eitthvað? Er það dýrasta aðgerðin í þessu? Í þessu hérna? Ekki minnstu hugmynd.
Sko, það er reyndar eitt, sko, ef ég reyndar horfið á sama fyrirlestu, eða svona fyrirlestunum sama efni frá mér í fyrra, þá væri með öðru sér uppsetningu á höndunum í fyrra. Af því að þetta er svolítið dýrt spaug að vera búið til strengi og tjekka þeim og vera vesenast í þeim með pókerhendur, af því að spil eru svo þæg. Þá gætu við rauninni sagt hérna bara að cards er eftir range 52 og ef mér vantar til dæmis að vita hvort það spil sé hjarta, segjum bara hjarta, þá getið sagt bara ef með eitthvað spil úr cards, þá getið bara sagt hérna, segjum bara 12 eða eitthvað, eða hjarta þá bara deiljum við með 4. Nei, hérna segi ég deiljaði með 13. Ef það 0, þá hjarta, 1, það spaði, 2, það lauf og 3, það 10. Og ef við vantar rankið á því, þá segi ég bara modulo 13. Þannig að þetta er þá spil nummer 12 í hjarta. Og þú veistu, ég er náttúrulega bara beitt hjarta spaði 10 lauf, þetta er allt svo symmetríst. Þannig að til þess að tjekka, þú veist, er sama rank á þessu, þú veist, er þetta sama spil, þar sé, er þetta bæði kóngur eða bæði eitthvað annað, þá get ég gert það bara svona. Þannig að 25 og 12 eru sama spilið. Þá verður allt ykkur hraðara. Þá verður ekki að vesenast með strengi. En já, það er svona kannski erfiðara að það er svona að koma haustum aðeins utan það. En þetta er mjög sniðu samt leið til þess að módela spil þegar maður þarf að henda ykkur upp svona í fljótu bræði. En já, hérna þá segjum við þetta bara gott í dag og meira á morgun.